Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Jéneru organiza formasaun ba lideransa komunitáriu feto husi munisípiu, hodi promove no eleva sira-nia koñesimentu ba asuntu igualdade jéneru no inkluzaun sosiál. Sekretáriu Estadu ba Igualdade no Inkluzaun hanesan instituisaun governu ne'ebé iha papél importante atu halo advokasia ba promosaun igualdade jéneru no hakbiit feto nia partisipasaun iha polítika no foti desizaun iha nivel nasionál, munisipál no suku. Iha biban ne'e, Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, Armando da Costa, ba jornalista iha salaun Delta Nova Kinta ne'e dehan, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun realiza formasaun ba xefe suku no xefe aldeia sira, oinsá hasa'e sira-nia koñesimentu atu kompete iha eleisaun parlamentár no munisipál iha suku iha tinan oin. Estadu ba Igualdade no Inkluzaun servisu hamutuk ho ekipa feto prontu lidera no Ministériu Estatál, organiza formasaun ho ninian tema mak kona-ba hakbiit lideransa komunitária feto iha jestaun lideransa polítika no igualdade ninian ba nai xefe suku feto sira ne'ebé hamutuk iha 21, ho mós xefe aldeia feto sira. Nune'e mós xefe suku Tula Takeu, postu administrativu Remexio, munisípiu Aileu, Lucia de Andrade, dehan, nia bele sai xefe suku, maibé feto maluk seluk iha área rurál seidauk asesu ba informasaun. Tanba ne'e husu kontinua fó formasaun ba feto sira iha munisípiu. Hanesan ha'u kandidatu ba xefe suku, maibé hanesan ne'e ba jéneru, hanesan ha'u. Ha'u sente katak ha'u ne'e liu ona, maibé ha'u sente ha'u-nia feto maluk sira iha suku ne'e, sira kan la hatene informasaun ou la hatene saida maka atu kandidatu ba xefe suku, ou no mós sira mós la hatene dalan atu oinsá ita atu kandidatu ba xefe suku ne'e, liuhusi dalan ida ne'ebé. Ne'ebé ba ami feto sira iha área rurais, to'o agora ne'e sira la hatene dalan ida ne'e, atu kona-ba treinamentu kona feto nian ne'e, sira la koñese. Nia triste tanba feto ne'ebé iha munisípiu barak mak la asesu ba informasaun. Tanba ne'e husu ba Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun nafatin fó formasaun to'o iha área rurais. Nune'e mós xefe suku Campo Alor, Alcina dos Santos, dehan, feto nia envolvimentu iha suku menus, tanba feto servisu dobru. Nia família nia maka avizu, hadeer mai tenke haree nia bei-oan, tenke haree nia oan, tenke haree labarik sira ba eskola, tenke prepara han ba meiudia. Entaun sira atu mai kandidatu ba xefe suku ka kandidatu ba xefe aldeia, menus tebetebes. Hanesan ha'u agora sai ona xefe suku, ha'u iha vontade di'ak atu fó hanoin fila fali ba feto maluk sira katak, karik ita-boot sira hakarak iha interese para kompete eleisaun xefe suku, oke, ita mai rame-rame para atu kompete to'ok. Lakon manán, buat ketak ida. Importante ita-nia prezensa iha fatin ida-ne'e, iha ita-nia suku ida-ne'e, ita-nia aldeia ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.